Aphrangsi media korte atum aphan kero pilo, nangtum aphan chopha ateng pen nangtum kevang apot. Nelitum jasemet pet pini nangtum aphan nangchohang nangkok athe lahelo. Nelitum press meet kehang nangkok athe lahelo. Kedamtang arni BJP along keklem asong japo atum penang an APHLC party aphan, J I Kathar akehai aphan kalile alam, ahok he alam kebok tha pen rat aphan kepamanghuji aphan alangtum kaningje aputhaksi nelitum lamvoi kipiji aphansi pini press meet abangke nanghang ponlo. Ja, aphrangsi abangke nelitum kaningje kangtung abang lahelo. Salwar Bey akehai, alangli J I Kathar aphan kejong damthap, kipu damthap, halabangso alam abangke nelitum ningduklo. Alangli inut keja abang pulote lam abang langdam pame, ingchapdam pame pensi alangli lam ningje ningje apot. Alangli pulo, J I Kathar abang Bongo Sena lapen RSS atum aphan kaiketa pangthekver, alangli kaningje abang. Lapen Karbi Anglong lapuson kaheno dak incident dolo pulote J I Kathar abang press meet abang pu lam ningje serak titi. Akaheno a situation Karbi Anglong nangkeklang ahut jongsi lam ningjedunde pulote mentu lam kaningjedun pu kente. Kesung ahut jongsi lamthe chepaklangdunde pulote komentu lam kaningjedun pu ke. Lasi alangli pulo, Bongo Sena kadokave RSS atum aphan kekoi ason ason alam karbok abang kechokche pu alangli kaningje abang. Tangte Bongo Sena aphan alanglisi dak Karbi Anglong along kevan. Tangte Bongo Sena ke alangli kopine kachirap akethedung lason doma. Lapen alangli Bongo Sena ave pu alangli pu unji ma. Ilitum thekdam longlo. BJP along kedo a-Karbi atum J I Kathar akehai jongsi Bongo Sena alam ningjelo pulote alangtum kangnek choi di. Ilitum thekdam longlo. Sitame ilitum theklonglo, pining aningkan Uttar Borbil along Bongo Sena atum ningkan 40 arta kechok katalon ahut Bongo Sena atum a-meeting rat det ta theklong prong. Alanglitum laso aphrang J I Kathar Bongo Sena alam ningjelo pulote alangtum kaning kangnek choi ke non alangtum abin chikor ploklo bolong ke. Theklong pronglo. Lanjot ta ela 2016 aningkan, 15-16 aningkan bang 52 Bongo Sena atum DC, Karbi Anglong DC athengno surrender. Hala ke Bongo Sena kalima. Karbi Anglong along Bongo Sena dolo pulote ilitum inglong akhei aphan heno dak meme. Halabangso alam si kaningje, rat aphan kethan. Lapen labangso alam ke ahok. Lale Salwar Bey akehai Bongo Sena aphan kerap alam kaningje rat ke kopi athe lo. Alangli kedamtang arni media athengno kaningje ateng pulote alangli lapen ke Bongo Sena atum angbong relationship kedun do. Alangli mathama Bongo Sena Karbi Anglong kedo mesen botong alangli kekroi do ma. Bongo Sena jongsi Karbi Anglong nangtangbomlo pulote itum inglong akhei atum kejok vanduji botong alangli mathama. Tangte J I Kathar rat aphan ahok alam kethan apotong alangli aning kesodun ma. Kopi apot thang kalile alam pen J I Kathar aphan alangli lam karbok thap karbok thru rat aphan kemanghu pini Karbi Solangdo arat chini thekpronglo. Bongo Sena pen apot Karbi Anglong along akeheno atum nangjapiklo. Secret killing alam alangli ningjelo. Ahoklo ke secret killing alam, secret killing dopiklo ke. Labangso secret killing komatlo keklem ke ante. Pini ilitum thekdam longlo. Non hetjon, karlitang Hoguri Tissopi aphan ta secret killing lo kente. Pathijoi kelang alang. Alang kepathi atum. Alanglitum komatlo ketoi ke. Pini arni anta itum klardak alam theklongle lang. Lasi kedamtang arni nelitum press meet along kaningje. Prapjin pen laso la culprit aphan nepsi aron ateng ingsai nangji. Lapen ahem asor atum aphan justice palong nangji pusi nelitum ke kaningje. Kopi athesi ke-aplo. Kopi athesi aphrang karmutlo. Halabangso alamthe labangso reason abangke ahem asor lapen Karbi Anglong arat aphan pachini. Athema labangso alam apot pini Karbi Anglong so-arlo atum kaphere pensi non dolang. Lasi halabangso kaphere pen, labangso tension pen pejokji pulote a-reason nangthandak nangpo kopi apotsi alam abangke pechi. Laso alamsi nelitum tangtang pen aning ketok abangphu atum si pahai hai lo ke. Chinine alangtum aron alam chinine. Ahok neli ke aron thek-o abang kali. Seta India ke democracy country pu ke chini ke nelitum ta. Alangtum chinine pulo. Te democracy country pu democratically si lake chisong nang pu kente. Article 244A ke lake political issue lake. Komane asong along si hang chardak si long nai pu ke lake ningthe nangne. Jongsi ahokpet dak, halaso jaka so ta ho hemprek vanundet puson ne democracy ke lake avedet pule. Kadokave a-party atum ta bang chisongpo, hang nangpo longlokpo, a-different line bompo. He Karbi Anglong ta bang chisonglo si longlokpo. Te election kepathu ke, kethuri akenang masi avelo. Dak MP akenang avelo. Dak MLA akenang avelo. Dak council kedo akenang avelo. Alangtum halabangso alam mathadam nangji. Lasi J.I. Kathar aphan aron re ahok he alam karbok thap pen apot, Laichan Engleng lapen Longsing Tokbi lapen Salawar Bey atum aphan nelitum ahin pen ningduk chepaklang. Alangtum ahokpet Karbi akhei aphan, Inglong akhei aphan, rat aphan monsam kipiduji masi ning kehang pute lapuson controversy alam ningje nangne lapen ahok alam ningje nangne. Lapen ahok alam kethan ke lake kasorsa kali. Ahok he alam kaningje atum si kasorsa pi. Ahok he alam kaningje aphan si kasorsa pi. Alangtum chinine labangso alam. Pini arni na J.I. Kathar atum, J.I. Kathar pen atum, APHLC party atum ke Sixth Schedule aron ateng si lam kethan, Sixth Schedule aron ateng si lam kethan. Sixth Schedule ke chobai bi ke di, lake constitution ke lake, lake songbidhan ke lake. Lasi alanglitum lapuson alam kaningje pen apot nelitum ningduklo lapen Laichan Engleng alangli komatlo. Itum chiniji langdam pamelo pulo. Alangli ke opportunist. Konatsi avarsai kelong ma hadak si lake dunji abang. Kedamtang, nelitum APHLC organizing secretary, Kursing Timung akehai aphan sitame. Dak Lumding Road a-KSA Thomson atum kinep kanghu dam ahut, halaso ahut alangliphan konat kepon ke? Laichan Engleng office alongsi kepon. Alangli sojong dolo. Alangli lapuson asai langno keklem along kosonsi alangli ari kechipidun. Alangli chematha nangji. Lapuson akam keklem nangne, chokche, pura alangli pingkham dun nangji pulo alanglitum aphan. Athe alangli inut kachini abang pusi alangli dak Lumding Road KSA atum ta hok ponlo ke. Advisor bo alangli. Alangli advisor akam lahalom. Komat aphan kidnap dam nangji pu tong kapingkhat khat. La mesen alam pu tong alangli methang along chematha. Lasi lapuson alam abang ke, athik the alam abang ke, rat athengno van pen, rat pamang. Lapen BJP party. Alangtum ke BJP party lo pusi pu nangkok. Kopi a-contribution lo kedo J.I. Kathar? Ha? Delhi dam pen batai si bang dharna tu dam ma. Are, dharna kedo-ong langno daklo Delhi. Prekjam asong atum. Pini atum akemang chun dam ma. Alanglitum kehai BJP asorkar kedo ningkan ko-an lo Karbi Anglong along? non anta Karbi Anglong arat akemang akang-it kepachun thekthe aparty komat. Langdam pote BJP ta number one lo. Pen Congress number one kona. Atum akleng api bidu tadi. Lahelo kechokche abangke. Alanglitum ajakong kedo atum kepachunji abangke thekthe si la non la APHLC party atum haihe, haihelang, jakong longlelang. Are jakong longle te kosonsi parliament along dunlong mati. Hemprek ke parliament alongsi damsi hangdam nangjipo. Lapen alangtum rat aphan isi alam klardak alam than nangji, chethan pen nangji laso alam. BJP aparty along masi hemprek agenda ke ave. Hemprek akimi state ke create ji aphan agenda masi ave pusi alangtum methang aparty masi ningje dak lake. Kedamtang tarik la, tarik 4 budi result lake. Tarik 4 arni alangtum media, alangli convener Rongpi Sangho bola. Di, Rongpi Sangho. Alangli talk show masi alangli ningje dak. Je, netum BJP atum pen ke akimi a-state ke create ji aphan ke netum lo a-provision ave. Pusi bang central pen nangdun dak lo pusi. Alangli methang masi ningje. Matha. BJP aparty masi itum an hemprek nangkepiji aphan thangnat alam avele, kopusi alanglitum pini arni ta hem BJP along dunbomlang. Alanglitum ahokpet lo ma la. Hemprek aphansi kemang si BJP along kedo lo ma. Non Laichan Engleng akehai atum, Longsing Tokbi akehai atum, Solor Bey akehai atum, ba BJP along kedo a-Karbi atum anta. Kali lake. Latum methang jongjong ale aphan chot. Pini aphansi matha chot. Penap aphan mathathe. Lasi alangtum ning chibi pamening le solam nang. La thangbak bela APHLC J I Kathar aphan kipu tor alam ingtonlo. Karbi Anglong a-issue akesung do-an. La Khukuri Tissopi jat kalilo. Robinson Ronghang akehai aphan jala Duarbagori keparlo. Haladak si alangliphan gari arlo masi chakku pen that-oklo, pithilotlo. Pini alangtum ni apot ako pi athe kepathilo, pini ta chinine. Rat atum. Ahem asor atum pini justice longle. Lason thaksi do lason. Aphrang na inut aningsopi aphan. Ningkan nerkep sirkep aphrang. Halata. Aphrang armu delo, thang ata helimen abdaklo. Lason thaksi dopiklo. Lason kepathi. Komat lahai hoi asai along kam keklem ke. Komatlo ba aphi karjap atum ke. Lasi ilitum aphan meme. Lapen alanglitum mathadam pememe si labangso alam ke ningje nangji, pini Bongo Sena Karbi Anglong do lapen ingtangpi khangjang. Pini non Karbi Anglong Autonomous Council kejat apar Bongo Sena atum chakong pheni. Pini ahok alam mathadam pulote ningje pulote ka BJP aphan non ke party ke Bongo Sena atum. Lasi ilitum asar animang ningjelo, BJP kehai ke lake Arleng atum le kehai kali, Inglong akhei le kehai kali lake. Keche atum si kehai pu ningje bero. Halabangso alam kahotlo. Lapen Longsing Tokbi akehai. Alangli pulo. J I Kathar ke rat hangke pamang hulilo. La non parliamentary election alam tha. Kedamtang J I Kathar kehai ningjelo, non ke BJP nangkehai pen ma autonomy ajakong Karbi Anglong avedetlo. Labangso alam ke ahoklo. Athema nangtum paper alongsi kelong mati. Laso paper kopilo nangtum langdam theklongji. The Indian Express pulo. The Indian Express halabangso a news along a website alongsi kelong. Alangtum langdamnoi. Hala kopilo ketok. Ilitum mathadam nangji. 2014, 2019 aningkan ke three autonomous district ST parliamentary constituency pusi itum aphan nanghangbom. Itum aphan kelong nangji aron ateng masi government pen lasonsi itum aphan nangsungpibom aphrang ke. 2014-19 laso aphrang ta. Seta non pining 2024 labangso parliamentary constituency BJP nanghaidet abangke ex autonomous district pusi nanghangdamlo. Langdamnon, non ketok kopilo. 2024 constituency, Diphu ex autonomous district, state ke Assam pulo, 2024, winner name Amar Singh Tisso, winner party Bharatiya Janata Party. Laso alamthe ke J I Kathar le keningje kali ke, J I Kathar le ketok kali ke. Nangpaklang nanglitum aphan. Lake de ho, lake J I Kathar si selam mo. Lake J I Kathar si ketok lo ma. Jongsi labangso alam ahok kali pulo de latum, people of Pakare, pine oppose pine latum. Laso alam apo. Lasi rat nang kemanghu alam le J I Kathar keningje kali don atum. Lake la nangtum. Lake nangtum la kopilo no. Halaso Express along pilo da, ha? Pilo hala, da, nalo hala, da ni. Itum thekdam longji, laso The Indian Express pulo. The Indian Express pulo, halaso website along itum langdam iknon theklong, langdam pemelo jo, la pa, turi pakat latum, palang pemesina. J I Kathar pachubai ma mata ahok alam si kethan ma. Jongsi labangso alam ahok kali pulote latum non ma oppose non, correction kuri non la. Ante la ex autonomous district, Diphu ex autonomous district pu ke ante. Ex pa meaning kopilo. Bisar alam neli aphrang president dolo. Isi party lo, isi asong lo puna. Halaso party asong lo si neli si president me resign, ba resign dolo ban neli si apor chok te pen neli si vangjuilo pulote neli abang ke ex president pusi pudi abang. Te non ke laso si bang tok tanglo. Lake nelitum ke neli kali don atum. Lasi alangli ningje pame nangji, matha pame nangji. Latum kosonsi lapuson alam ningje longpo para langdam pame nangji. Lake sentiment alam, lake kecho, lake osomar chilem akam kali. Laso ateng lo pulote Karbi Anglong autonomy non avelo. Karbi Anglong autonomy si avelo pulote itum kejok vandolang ketong alangtum matha ma. Kopilo la ahok alam rat aphan thandet apotong alangtum kechepatui masi itum matha ma. Ahok alam rat aphan paklang nangpo. APHLC party ke ahok alam si rat aphan kethan. Kechongthui alam thanthe. Labang alangtum ningje pame nangji. Lasi dak ke clearly tokdaklo. Amarsing Tisso, winner party Bharatiya Janata Party. 2024 constituency ke Diphu ex autonomous district, state ke Assam lo lake. Lasi lake nelitum a party a president kepachobei kali, pen rat aphan kechongthui kali. Laso alam ke lake mathakrang alam kali Karbi Anglong arat do-an. Latum mathakrang alam kali. Lapen, Laichan Engleng, J I Kathar kehang kopilo kipu ke. Jaka satok sohut, alangli autonomous state kepelongji aphan isi avarsai longlo, seta halaso alangli pejutkoklo pusi. Are, hadak, halaso Jaka sahu a movement of 2015 aningkan, April achiklo ahut, talks kehanglo ahoklo central government pen. Halaso talks kehang ahut, kachingvai ahut, kopilo Sombhu Singh kaningje ke. Autonomous state lake isi political matter. La apotsi nanglitum people mandate chivantha, la-an le laso aphuthak ke, laso subject ke chingki nang pusi bang lapu dak. People mandate chivantha pusi itum aphan nangpulo. Rat pen aning kehang alamthe. Rat Kaningje atum kekhang ke kopi pusi latum ningje nangkok, latum kekhang si mandate mati. Laso aphuthak nangpilo pi ke. Kedamtang press meet along ta neli ningjelo laso alam. Lapu-an akeheno dak a-incident Karbi Anglong nangplangdet aphi sita ke-ongdung hamphang asong atum ta ingsamri. Lapen ke BJP a party atum ta ingsamri. Lason hasi Congress atum ta ingsamri. Kopi apotlo lapuson nangcheplangdet, lasi nelitum pulo. Karbi Anglong ke amoi arbung chinglok tanglo. Halabangso amoi arbung chinglokpetlo pusi non la kangthunji aphan Karbi ari aphan komatlo. Halasi neli karju. Pini itum theklonglo. Lapuson injustice kipi abang ke itum theklongpilo Karbi Anglong. Lasi alanglitum pulo J I Kathar aphansi inquiry nangji pu bodi. Non Hokuri Tissopi aphan komatsi kepathilo. Lapen kapathivek abang kopi apotsi kapathilo. Alangliphan komatne ketoi abang do ma? Anung karjapdun abang do ma? Hala abang rat ta kachini kangtung. Lapen ahem asor ma kachini kangtung. Lasi non labangso government jongsi labangso justice pithekthe pulo tangte, anghoi along kangniji ajakong pilo alanglitum. Athe alanglitum rat aphan langji pusi political along nangsunlo, hai ta hailo, keklemji, kerapji ajakong ta non dolo. Lasi alanglitum J I Kathar aphan ke inquiry thomkep sita thangnat akeheno longlelo. Hala non kaheno dak keklem abang aphan inquiry ra kopi apotsi kepathi ma, kopi apot, kopi a-reason ma, mane komatne poisa kipi tong alangli keklem ma, laheihui alam abang klardak alamthe alangtum rat aphan vanthedet asonte lakan choloji. Sita jongsi klemkle pote lake rat ta chini nangpo. Kopine ason dak kacharap thip dam dolo. Inut animsopi, Karbipi apran kedamji lake lamso kali. Lamso kali, ilitum aphan isi attention nangpikok ilitum adet aphan. Isi monsam pavedet asonsi nangdolo. Lalo. Klemlo. Klemlo. Klemdet thekdet pulote ilitum lapu abang thupo jiri. Ta kedamtang ason parliament along train hangdun along chokchelo. Chokchelo. La Karbi Anglong atangka corruption chokchelo. Honda si over cycle lo mahodak dun kemang la duntap dun pulang chokchelo. Ahokpet Karbi Anglong arat akemang nangtumsi chinilo. Lake chunji aphan le bor-i nang. Non APHLC party aphan nangkejong thap nangkejong phru abang ington melo. Thang baba issue alam vanthap, vanthap thele abangsi chunji nangtum aphan. Athema ning jangje me. Ning jangje me. Pini APHLC party pen haidet pen rat aphan sai klem pipedet, rat akemang pachun pipedet pulote labang nangjong tame nangpu tame. Lake kecharju nangji le karong dolo. Ta pini arni an ta kadokave rat ta chinilo, haihe lang, jakong longle lang, kosonsi nelitum keklempo. Lasi la thang baba a-issue pen kali kalang alam ningjesi rat aphan kemanghuji pu alam mate nangtum ington melo. Lalo, nangtum karne son do berak dene. Ako pigoli.